So far in our Bang Kachao series, we've learned how a 200-year-old king's decision created a very unlikely oasis right in the middle of Bangkok. We've explored the island's stunning nature, history, looked at some of the attractions, as well as touring around the incredible floating market. But in this final episode, we pick up from where we left off in episode 1, as we uncover the growing threat that's looming over Bang Kachao, and meet one of the islanders who's fighting for its survival. As the sun sets through the smog of Bangkok, the city lights up in spectacular fashion. Most of the tourists return to the mainland, but Bang Kachao has one last gift for us. Whilst the government has made some conservation efforts, one man has made it his mission to restore something special to the island, something magical from his childhood. You see, when the night falls, Bang Kachao puts on its very own light show. We return to Wat Bang Na Nok to make one last trip to the island. We'll be heading to the southern district of Bang Krasob to meet Sukhit, a conservationist who grew up on the island and now spends his efforts restoring Bang Kachao's fireflies. Fireflies that don't like to come out when it's raining. And predictably, storm clouds gather over Bang Kachao right above where we're heading. Whilst we're on the island, the rains begin to ease, and what's left of the sun returns just before we make it to the Bang Krasob Conservation Project. The project is nestled deep in the jungle, surrounded by water and guarded by swarms of mosquitoes. Unfortunately for me, the sign says no mosquito spray. With night falling quickly, we finally find Sukhit's house, where he operates the conservation project from. But as we approach, it seems like nobody's home. Hello. On the road, isn't it? Yeah. And then out of the shadows, our man appears and leads us inside, only to tell us that most of the fireflies are gone. ถอดรองเท้าไหมคะ มี2ชนิดของหิ่งห้อยน้ำกร่อยที่พบที่นี่ครับที่ IUCN ที่เป็นองค์กรระดับนานาชาตินะครับเพิ่งขึ้นป้ายว่ามันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งด้วยความเปลี่ยนแปลงของการจัดการน้ำแบบนี้ที่เราเจอแล้วก็สภาพของน้ำปลายเจ้าพระยาเนี่ยมันทำให้เสี่ยงต่อการอยู่อาศัยของหิ่งห้อยคุณภาพน้ำที่ย่ำแย่ก็จะส่งผลต่อปริมาณคือตอนเด็กๆเนี่ย Sukhit explains that if he sees 200 to 300 fireflies now, it's considered a lot. But when he was younger, the fireflies would fill the giant lampu trees from trunk to branches. 10,000 of them, too many to count. What a magical sight that would have been. He explains that the water systems around the island are now broken, leading to stagnant water. Furthermore, the fireflies' food source, tiny snails, make their home in the nipa palm, which has been heavily deforested across the island. เรามองว่าทุกอบต.หากินกับพื้นที่สีเขียว เรื่องของการ
ทำลายต้นจากนี่ก็เหมือนกันครับ เป็นโครงการของอบต.ที่ขุดคลองแล้วก็รื้อต้นจากออกรื้อต้นจากทิ้งแล้วก็เอาเสาเข็มไม้ครับมาปักเป็นแนวแทนต้นจากเสาแต่ละเข็มเนี่ยเสาเข็มแต่ละต้นเนี่ยเขาว่ากันว่ามันมีเงินทอนคุณลองคิดดูคลองเส้นหนึ่งมันยาว 5-6 กิโลอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้เสาเข็มปักเรียงกันกี่ต้นในแต่ละคลอง Despite numerous laws restricting development on the island, development has continued. There's lots of money to be made from this land, and where there's money, corruption ensues. In fact, satellite imagery shows development is happening at an increasing rate, contrary to regulation. ปกติเรือเนี่ยเราใช้สำรวจหิ่งห้อยในคลองเราใช้เรือตอนนี้เราใช้เรือเนี่ยทำกิจกรรมปลูกต้นจากริมคลองเพราะว่าต้นจากในคลองเนี่ยมันถูกทำลายไปเราในขณะเดียวกันเราก็ชวนนักเรียนนักศึกษาที่มาทำกิจกรรมกับเราเนี่ยเพาะชำต้นจากแล้วก็เอาต้นจากที่เราเพาะชำเนี่ยลงไปปลูกก็คือการที่เราทำน้ำตาลเนี่ยเราอยากให้คนในบางกระเจ้าทั้งหมดเนี่ยเห็นคุณค่าของต้นจากด้วยผลิตภัณฑ์คือถ้าเราเป็นคนอนุรักษ์นะถ้าเราจะไปบอกเขาว่ารักษาต้นจากไว้เถอะหิ่งห้อยจะได้อยู่อะไรเงี้ยคนไม่สนใจหรอกคือถ้าเราบอกเขาเราชวนเขาทำน้ำตาลเนี่ยแล้วเขามาขายให้เราเขาจะได้สตางค์อันเนี้ยเราเริ่มทำอันนี้ก็เพราะอยากได้แหล่งอาหารของหิ่งห้อยคืนมา Sukhit explains to us how the sugar is made. จะอยู่บนต้นใช่แล้วก็มาทดสอบดูเอามีดบาดตรงเนี้ยเพื่อดูว่าน้ำตาลมันจะซึมไหมถ้ามันมีน้ำตาลซึมออกมาแล้วก็ตัดแบบเนี้ยไอ้ก้านที่มันอยู่กับต้นนะครับก็ลองน้ำตาลอันนี้กันฝนกันน้ำหยดลงไปไม่ได้ง่ายเลยครับก่อนมันจะได้น้ำตาลแล้วก็ยังมีกระบวนการอีกหลายกระบวนการเลยครับเช่นจะเลือกรูปยังไงเลือกโหม่งยังไงอ่อนไปอย่าให้ช้ำหน้าแกะโดยเอามีดเฉือนออกนะถ้าเกิดไปฉีกเนี้ยจะไม่ได้ฉีกแล้วมันจะฉีกไอ้การที่ฉีกเสร็จแล้วมันจะช้ำแล้วน้ำตาลจะออกทางที่เป็นแผลใช่ไหมก็อยากให้ออกทางนี้เขาต้องทำให้มันเสียแล้วค่อยมาตอกทุกการวันละ100 ครั้ง20 วัน กว่าจะได้เนี่ยอีกไม่กี่วันเขาต้องมาทุบละดูขนาดนี้กว่าจะได้กินเนี่ยนะไม่ใช่ง่ายๆใช่ก็จะและข้างในเนี่ยกินพอดีนะข้างในนี้จะเป็นทำขนมได้พอดีไม่แก่ไปไม่อ่อนไปมันสามารถผ่าปุ๊บขาวๆเลยนะนั่นแหละพอดีของมันคือได้น้ำตาลตอนนั้นนะได้เลยจริงๆยากมากเลยคืออย่างผมไม่ใช่เกษตรกรอาชีพเลยเราทำเพราะเราอยากรักษาแหล่ง Sukhit has been able to sell his product at Central World, one of the popular mega malls in Bangkok, and has also attracted interest and support from craft food. Through this, he has been able to create an incentive for locals to cultivate the nipa, and in turn, put the profits back into his Firefly conservation project. ก็ประมาณยาก หนูยังตกใจขนมมันจะเป็นชิฟฟ่อนลูกน้ำตาลจากอ๋อทำชิฟฟ่อนมาจากอันนี้ลูกชายทำแล้วก็มีออเดอร์อร่อยมากเซ็นทรัลก็กำลังจะสั่งเดี๋ยวมาให้ลองชิมขอบคุณค่ะมีอันเดียวแบ่งกันขอบคุณมากค่ะไส้ข้างในเป็นน้ำตาลจากข้างนอกเป็นชิฟฟ่อนด้านนอกเป็นชิฟฟ่อนpretty good Can I try some? Okay. That's really good. Once complete darkness sets in, we head into the bamboo trees to see if there are any fireflies left. So, it is absolutely pitch black here. We have to be extra careful with where we're going because we are elevated above a river on these tiny concrete walkways and we cannot see anything at all.
we're trying to get closer. We've seen some up here. Was it a firefly? Oh, I see. The night passes, and more of the fireflies appear in the upper branches of the lampu trees. That is beautiful. They look like little stars. Just a few fireflies twinkling in the branches were magical enough. I could only imagine what Sukhit must have seen when he was younger. คือผมมองว่าแสงที่เราเห็นแสงหิ่งห้อยเนี่ยอันเนี้ยเป็นแสงแห่งความหวังสำหรับพวกเราหวังอะไรเราหวังอยากให้เขากลับคืนมามากมายเหมือนอดีตความฝันอีกอย่างหนึ่งผมอยากเห็นบางกระเจ้าเป็นเกาะหิ่งห้อยคือถ้าบางกระเจ้าเป็นเกาะหิ่งห้อยเนี่ยสูงสุดซึ่งไม่รู้ว่าจะชีวิตที่จะได้เห็นไหมแต่อย่างน้อยๆถ้ารุ่นหลังเราได้เห็นก็ดี As I cycle back through the pitch-black jungle, free from the clamour of Bangkok, I feel at peace. And looking back on my time at Bang Kachao, I realise that it's the people that make this place. It's through their efforts alone that the dying embers of tradition are rekindled, and without them, there might not be a Bang Kachao. Sukhit's right. The Fireflies are a glimmer of hope, and I too wish to see the Fireflies return, and have Bang Kachao's magic restored. If you'd like to support the restoration project, please check out the links in the description below.